Naˉ naˉ ve teˇ hpaˍ htaˇ ke maˇ chi tehꞈ, hto puˍ chi kuˬ jaˇ laˬ. Mvuhˇ ve teˇ maˇ te kiˬ maˇ jaˇ hpawˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ la va. Maˇ chehˇ lawˬ hpaˇ. Yaˇ pehˉ tcuhˍ hk'aw yaˇ caˬ te leh yaˇ miˇ maˇ cawˬ sheˍ laˬ. Hk'aˬ hk'aˉ teˇ hpaˍ leh sheˍ laˬ. A mawˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawnˍ hkiˉ a ve k'awꞈ htawnˍ hpehꞈ la sheˍ. Paw sehˍ teˇ awˬ hpaˇ lehˬ maˍ naˉ pawˆ teˇ teˇ awˬ lawn hu naˍ te laˇ sheˍ. Miˇ, a taˇ moˍ, a taˇ bon lawˬ, saˍ ca eˍ. Bon nyi pai lo. Maˇ ve paw sha nyi teˇ hpaˍ mawˬ ca sheh nyi hk'aw ve laˬ e. A shu shu ke a na le maˇ shiˍ. Paw sha nawˬ tawˇ le g'a uˇ daˇ mehˉ te leh, ca sheh leh g'a uˇ daˇ te leh, yaˇ paw sha nyi teˇ hpaˍ te leh yaˇ ve ca sheh nyi hk'aw ve cawˬ vaˇ. Mawˬ mawˬ ve ngaˬ viˉ shehˆ nyi chi lo gaˇ ve, mawˬ viˉ shehˆ g'aˇ ve law. Paw sha tawˇ chehˇ la. Ngaˬ nyi awˬ bon jaˇ leh nyi teˇ hpaˍ yaˇ lo hk'aw ve le, ngaˬ teˇ hpaˍ leh awˬ bon cawˬ la. Maˇ ve a meh a ceh, suhˉ ve la. 31 nyi, 12 hk'aw taw. Yaˇ hk'aw caˇ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ. Meh te lo hkiˉ pehꞈ tehꞈ sheˍ. Hk'e tawꞈ kiˬ ngaˬ yaˇ shu teˇ caˇ shu jaˇ na te. Shu teˇ k'awꞈ maˇ jaˇ na te hk'e tawꞈ kiˬ ngaˬ yaˇ ma. Awˬ meh teˇ pawˆ kaꞈ hkiˉ peuˬ tehꞈ sheˆ law. Maˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ pehˍ maˬ lo yehˬ hk'awꞈ caˇ sheˆ law, teˇ caˇ hk'a. Tawˇ maˇ oˬ laˬ. Ngaˬ na tawˇ maˇ yoˬ. Mawˬ ve mehˬ hk'aˇ ha. Tuˬ lo ha lo le k'awꞈ chiˇ mawˇ pehˍ ha maˇ lo tehꞈ tcuh la ceh ngawˬ hehˉ la. Mawˬ ve teˇ a, mehˬ hk'aˇ, mehˬ teˇ a mehˬ dawˇ la. Tuˬ lo k'awꞈ htaˇ kawˆ ve hk'aw k'awꞈ htaˇ te na maˇ k'awꞈ chiˇ mawˇ la. Maˇ lo tehꞈ tcuh la le. Suhˍ ve, suhˍ vaˇ naˉ hpaw yaˇ heˆ leh daꞈ na chi hpawˇ pehˍ. Daꞈ na yaˇ la yaˇ leh uˉ dawˬ, uˉ dawˬ leh loˍ ma pa leh ve, daꞈ na leh, eˬ vaˇ suhˍ vaˇ maˇ pa leh hk'aˬ chi tehꞈ ba k'aw ce. Tehꞈ ve loˬ nyi ma oˬ. Tehꞈ ce mehˬ. Uˉ dawˬ ba, maˇ jaw la. Nyi ha g'a maˇ jaw la. Iˉ maˇ ba maˇ yaw te maˇ k'awꞈ te sheˆ te paˆ. Mawˬ maˇ te lo. Loˍ leh uˉ dawˬ maˇ te sheˆ ce. Daꞈ na maˇ yaw. Oˇ chi teˇ yaw la. Maˇ g'a mehˍ laˬ. G'a k'awꞈ te sheˆ te paˆ.